ya ndithu mwa nthawi zonse Cliff Chinyama activist wanu amene ndithu akufuna akepo mulomo pa nkhani ya Jesse Kabwira chifukwa tu nkhanizi zafika povuta kwambiri. Jesse Kabwira anthu ndithu awakhazulira yalo anthu awadya yalo Jesse Kabwira chifukwa tu kaya Maswala bwanji amalanza anga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama ya tatenga nthawi yayitali ndisakulankhula koma pali zinthu zina zake umati ukaziona ndikuzilingalira ngakhale iweyo uzilese kuti usayankhulepo umakakamizika mu mtima mwako kuti utani kuti ulankhule. Ifeyo ngati dziko we can do better than ndale za uchitsiru zomalozana chala kungokhala basi kunena kuti ena aja akakhala pa mpando tithano kumalankhula zinthu zowatsutsa. Tangoganizani mayi Jesse Kabwira, mzimayi amene mwina amatha kuona ngati kuti anthu ambiri amamupanga attack koma samatha kufufuza kunena kuti kuzipanga review ye pa zinthu zomwe iyeyo amalankhula mwa yekha kuti kodi zinthu zimenezi zimapereka chithunzithunzi chotani kwa Amalawi and Amalawi kuti azibwera poyera ndi kumanditukwana kapena kumalankhula mawu onyoza cheni chomwe chimachitika ndi chani. Ngati mzimayi wa ulemu wake mayi Jesse Kabwira anayenera kuti athe kuona ma areas ngati atiwo kuti ngati amene wawa ngakhale iyeyo ngati mzimayi azitha kuzindikira kunena kuti ali ndi ana nanga ana ake akamamva zinthu zonyoza zomwe amakhala akunyozedwa anawo amamva bwanji. Zinthu ngati zimene zizi amayenera kuti mayi Jesse Kabwira azizirani kuti azizilingalira ndi kuzipewa. Chifukwa che tikunena pano sindikuziwa ngakhale ena achipani cha MCP amene abisala chifukwa akutha kuzindikira kunena kuti no tinkapangadi zinthu zotani kuti zolakwika tinatenga Amalawi for granted. Koma ndikudabwa mayi Jesse Kabwira akamabwerabe ndikulankhula andi ndikumadabwa kuti mphamvu ngati zimenezi akuzitenga kuti inu anyamata azikwanje ankakanidwa kunena kuti si MCP boma langopita anyamata aja ayamba kugwidwa chikhalireni mu ulamuliro wandani kuti wa chipani chawo cha MCP ankaenda momasuka andipena zizikundidabwisa kuti kodi mphamvu zolankhula anyamata azikwanje kumalankhula mawu onyoza amwano akuzitenga kuti. Nchifukwa timanena kunena kuti ku polisiku kuli anthu ena ake amene amagwirira ntchito limodzi ndani kuti ndi anyamata azikwanje ajawo. Anthu amene wa polisi amene akuyenera atani kuti amangidwe mwazina mwezo ndi izizi nchifukwa akuwatchalenja chifukwa amagwira ntchito ijayo yokhapa anthu limodzi ndi apolisi ena andisakupasidwa treatment yokwanira yona kuti anthu amene ajawo atani kuti aulule ena nchifukwa mukuona kuti akumakhala ni mphamvu yozionesera okha ngati achina Jesse Kabwira kumapita kumakalankhula kumaoneka ngati kuti anthu aja kupangidwa chani kuti akupangiridwa nkhanza kapena angomangidwa for nothing. Chikhalireni iwo ngati akunena kuti anthu onse amene ajawo ationeseretu anthu amene amatani kuti amakhapa anthu aja ationesere anthu amene amakana otcha mateyala aja ationesere iwo anthu amene ankatani kuti ankakaphwesa mateyala ku parliament chifukwa mu ulamuliro wawo anakanika sana ationesere anthu. Ndiye lero boma lina lalowa laagwira anthu aja ndiye iwo aziti si amenewo ndiye iwo mayi Jesse Kabwira atipase anthu ena amene ankapanga zimenezi kusoza kuti akuwaziwa chifukwa ngati azindikira kuti si amene aja ndiye kuti amayi Jesse Kabwira akwatani kuti
akuwaziwa ngati akulankhula kusoza kuti nkhati anthu aja akupheredwa ufulu ndiwo salakwa alipasa anthu olakwa eneni. MCP si chipani chonena kuti chingamabwere pano ndikumamba kukamba nkhani zokhuzana ndi mafuta, kusowa kwa mafuta, nkhani zokhuzana ndi kusowa kwa forex, nkhani zokhuzana ndi kuzimazima kwa magesi kapena madzi. Ayi, mwina pachili chipani china chifukwa iwo anali mkati zinthu zinali wesi. Dziko linafika ponena kuti kumangolenda lokha ngati lilibe yani kuti lilibe mtsogoleri, ndalama akugawana. Tikamanena kuti MCP ili kotsutsa, izi tsutsa ja mukantenga chabwino munere akachichola aka leader of opposition azitsutsa mmene mujambo azitsutsa ziyani. Iye anali Minister of Finance, china chili chonse palibe chomwe amatani kuti amapanga ndikukane kuti amene akakhale ujeni ku opposition akakhale leader of opposition akulaku ndi azitsutsa yani apotsutsa pazina kuti iwo akanatani zinthu totale zomwe amachita zoti mboma lawo palibe chinthu china chichisolo chimodzi chomwe anatani kuti anapanga. Akulaku we can do better than ndale za uchisiru zomwe zimakhala zikuchitika kuliko kuti zikuchitika ku Malawi. We can do better. Zikuoneka ngati kuti kadziko kathu kanoka mwina ndi kadziko kena kaje koneka nangopatulidwa kuti kazikhala ngati kuti kotembereredwa ka anthu osatani kuti osaganiza kongolankhula kwa azisogoleri omango omaoneka ngati kuti ndi azisogoleri koma zili zisanzo chabe. Chifukwa silingamakakhale ndi anthu ndikunganena kuti pano pazikanena kuti ayi ati ndi leader of opposition ndikukanena munthu mmodzi wandani kuti wa MCP munthu wake sokakhala chichola. Lingalire guys, talingalirani ngati dziko likuena anthu a serious okuti akayimapo nkumatsutsa ndikumaona kuti mwawawa muli nzeru akutsutsa kena kaje kokuti mwina mwachiwo akanatha kupanga izi. Koma osati masanje ngati amene mufuna kupanga ku chipani cha MCP umene kuti leader of opposition mukasankhe chichola azikatsutsa chani. So ukonangodusako koma nkhani kwambiri ndi mmene ndinena kuti mulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika abwana ndikupempha kuna kuti apolisi amene anali amagwira ntchito limodzi ndi anyamata azikwanjaja mukuyenera mwatani kuti muamange. Ndifo mukuona ati anyamata azikwanjaja akulankhula mwano kwa apolisi chifukwa akudziwa kuti ndi amozi anthuwo ankapangira limodzi zinthu zichi.